Gaymei lou thuan. Ravguangc hymdaihmei sw diu. Meic guayna, nzianmei guay twlou e the, how twna daulou pu o. Nzianmei guay. Nzianmei guay. Neihla bam dai. Nangniw lampian tha. Lampian mak ge. Kummei thei lam dat khou ni. Matak khatna khwan khatna khou ni. Lam dat puni de. Asei zingbangc hei ni nai e. Nthuan tingmik hei ni naina bam de. Meic guayna Ravguangc hym khang, Ravguangc ta thuanna lammei hei continue swna bam puni e twmei ta ni kumna salou ni the. Asei hei matak khatnamei tuang khuang ganv de tiiloumei hei. Meic guayna kingsuina kinglou pu o twmei tei zaenghuaylou ni pi tuang e. Bible bam hei pat makmei ma khou lat bam akhatna kha, kaneina kha kumna salou ni e. Ai ding bammei, ai hei ni alau ganv khou nangniw kumna Sunday school khou active swna bam bammei akhat re. Vacation Bible School hei miss sw makmei akhat re. Tiki aniu ganv khou tei thu, ntaw nangniw alamna thuanna bam bammei thiak hei, mei tuang nganv ho aniu sw tanglou mak ge. Kum twna movement thu mak khe akhou hei, action song akha, meic guayna thay chuyna thay bammei lu e. Aniu statue kumna ding a, Jesus love is bubbling over. Heikumhmei na de aniu swmei hei, meic kumhmei lu za hei aniu sw e. Kummei tiki nangniw thu Ravguangc ta thuanmei hei lamna thuan khang nangniw ta howloumei ganv khou, nangniw sw ngamna sw bammei ta howmei ganv khou, kahawmei padik ge mi lungning khou, Ravguangc rui ni zauckeimei ganv khou, aniu maansei lungning rui si kahawna bam khou, kasianna bam khou, Ravguangc rui ho sarinna kahawna impress sw hakna bam bam kan e twmei tei mi lungning khou nai e. Meic kumhmei ganv khou Ravguangc tuang taanv hei, Ravguangc ta thuanmei hei aniu mbuna thuanna bam khou twmei tei salou ni pi tuang e. Heina hamh mak ge, ai ruina sa towlou nimei Sunday school student akhat swna ai ni nangniw kumna ku thau e. Beginners khou ruina primary, junior, intermediate, senior nganv hei ku tanglou e. Vacation Bible School hei ni kumna kulou e. Mi tuang suaihiam tei asei tuang tingmik hei ai dingna bam bammei hei Sunday school kuloumei tuang suaihiam e twmei tei kau ndauhlou ni pi tuang e. Nzianmei kaina nunc guay, nangniw guay khou ni mi tuang suaihiam tei Ravguangc ruina tiilou puni de twmei tei salou ni pi tuang the bauna. Aniu Fourth Children Festival khou guangloumei ganv khou aniu memories hei create sw khou twmei tei ni kumna salou ni e. Picture, photo nam chuyna nam bam gay e. Photo nam chuyna nam khou, uza nunc guay, alau nunc guay maengc hei nam chuyna namlou di khou, picture ruina aniu tuang, aniu maengc how datmei ganv khou, mi kumhmei tuang festival, Ravguangc hym thualoumei tuang festival tei ningtow dat puni. Heina hamh makna pam create sw khou, make new friends. Aniu tuang team team mak kha, church church na kha aniu dung than thiak thing a dung e. Zek thay zek how makmei azu aniu pang khou dung padikna bam e. Maansei sing bu hei aniu sing sing hei guangna bam bam gay tuang e. Mi khou hei aniu zek thay makmei stranger nunc pang, stranger re twna zak mak kha, aniu Khrista khou akhatna de twmei khou tei asei khou ruina thau lana, laeng gaymeimei nunc pang thu pam azu kasiamh bam khwan the. Tiki kasiamh makmei nai bam nang e tw e thei, asei hei aniu kaganv nai bam khou pam zek thay makmei ta ariu e tw e thei, aniu hello, hi twna kasu lana, nang lena Ravguangc ta thuanc tow, thuanc chamc towmei hei mpeyna neihla e twna, aniu akhat akhat ta handshake sw di khou twmei tei salou ni tuang e. Kumna kham suimei khou, ganv khou hei, aniu khang gaymei speaker, Ravguangc lat piumei pang swna lung e twmei ta tha, sa guanglou kan e, sa puni di he. Aniu rana katiuloumei tuang latkaeng azu gaymei salou kan e. Hei kummei guay tei aniu kalaimei phungc guangmei pang, hei aniu tuang future ti kalailoumei pang, aniu kingloumei thu salou nimei tuang the. Amu tatmei ganv ni nai e. Kummei tiki aniu ruina hylou kanmei notes tei aniu phit pat datna zauhmei ganv khou, ningtow datmei tuang, amu riu de twna zingbangc tuang speaker pastor ruina salou kanmei ta, Psalm number 27 tuang, Children are the gift from God. Nangniw hei kung liangmei Ravguangc tuang kaipat re. Nangniw hei suaihiam dai liangmei kiu e. Mi hei amu dat ri tho twna speaker rui salou kan e. Mi kummei tei aniu neih khat amu dat bam nuh e. Tiki aniu notes khou maintain sw kan e tw the. Ningtow bam puni e, mei zaeng khou ruina. Asei Children Festival khou photo kap gayna kap khou, nam gayna nam khou, pam kasiamh gayna kasiamh khou, heina hamakna aniu tuang latgay lugay saswala kanmei tei notes maintain sw khou twmei ta Bible bam gut mak khou meic guayna khou kariatlou nimei tuang e. Gay the, hei di dai kanmei RBCC tuang fourth Children Festival khou kabakpui akhang ni hei kummei tuang platform gaymei tiiloumei, Ravguangc tuang latkaeng, ringhmei tuang latkaeng share sw khang nuhloumei khang ta reyliangmei khou kaipouc Ravguangc ta thuanc kulou ni e. Kaneimei swna program committee kaguay ta ni alungning sing khou ruina neihlamei khatni thuanc kumei tei ndauhpui tuang e. Lwm gay e, mi tuang fourth Children Festival khou ruina aniu Rongmei Baptist Churches Council khou naina bammei alau nunc guay tuang panty hei bumaengh tuang sakin khou daic thau puni the twmei tei meic lungning khou lwm gaymei the, mi tuang ravsuai ni the. Ravguangc ruina meic guayna khou nsam rap ramei tuang suaihiam tei tiiloumei sw pudi o twna salou ni tuang the. Bible singuangmei guay ruina zauc nsam nuh e. Genesis chapter 2 verse 7. Genesis chapter 2 verse 7. Khoutei Ringhpouc Ravguangc rui kandih khou taniang lana mi khou tei rui maansei kasiamh the. Kamei rui kanu kuang khou ringhmei thiu mbunlou tina maansei tei ring the. Meic guayna pi bum kailou e the, Ravguangc tuang pumtan nei khou. Poubauhmei, nang khwan swna ata tiisalou o. Nang khwan swna nking bammei nunc khou ni tiswlou o. Aniu ni nang hym tidai ni e. Amen. Guang bam gaymei guay, aniu thiu la, breath lana ring bam tuang e twmei amu sui suiloumei nai bam tu ni. Aniu thiu la hei, aniu line thak mak nga la bam pui zaeng khou ruina aniu ringna bammei tuang e. Exercise akhatna sw zauc khou, aniu thiu la hei, aniu line thaklou e the, tabui tuang pi bam khou bam puni cho twmei tei meic guayna try sw zauc khou. One, two, three twlou e the, twna meic guayna thiu lou hei, louna pause swlou zauc pu de. One, two, three. Ryanra si e ni. Ryanra mak dai. Mi thiu la hei, aniu lan thak rap tu e the, aniu survive sw dat mak khe. Theihmei twmei kiu, mi thiu la hei lan thak kan rap tu e the, aniu sauriu puni the. Asei hei, ai ruina meic guayna khou salou nimei thu, reyliangmei tuang point swna, mi thiu la hei, aniu ringcna laa bammei hei, Ravguangc thiu e, twmei tei salou ni tuang e. Ravguangc ruina, aniu ti hei, alau nunc aniu ti hei, Ravguangc tuang kaipat re twna sa kan e. Lu swna ni aniu swan gayna swan the. Aniu ti hei kamei kabaanc siam gay liangmei kaipat akhat swna aniu kasiamhlou tuang e. Mi khou tei Genesis chapter 2 verse 7 kala pa pakalou kanmei khou tei, maansei hei Ravguangc ruina kasiamhloumei khou tei, Ravguangc thiu, ringhmei thiu hei mbunlou e twna sa e. Twna, Ravguangc ruina mi tuang thiu hei mbunloumei ganv khou tei, ringhmei bumaengc maansei guay khang tiiloumei tuang e. Heina hamh makna, Ravguangc katuang ningting, katuang pumtan, sigay thaymei tuang ningting, aniu maansei khang kage naimei kaguay tei, mi tuang thiu, Ravguangc tuang thiu twmei khou ruina, aniu khou tiiloumei tuang e. Aniu ringc ni chakpui zaeng khou ruina ringc bam tuang hamh e. Ningtingmei zaeng khou ruina ringc bam tuang hamh mak ge. Nzianmei guay, latrik hei twna ringc bam tuang ra mak ge. Kummei tiki Ravguangc ruina aniu ta tiringc bam tuang e twmei tei salou ni tuang e. Alau nunc guay, ntau aniu alau tuang ganv khou ruina, mi hei aniu ningtowna, dai thau, karapou, karapei hei aniu lungc key puni. Meic san khou hei, aniu thiu la lana bam bammei hei, aniu break swna bam bammei hei, Ravguangc rui e, Ravguangc paan rui e, khatni Ravguangc khang rui e twmei amuh rio twna salou ni e. Second point khou ruina, Bible rui sa e, Psalm number 150 verse 6 khou tei, aniu lu swna ni swan e, That everything that has breath praise the Lord. Thiu la lamei kapwm ruina thuan nina de twna sa e. Aniu tuang pi bam zauc kaimei ganv khou, aniu Ravguangc ta thuan nimei tuang lam hei azuh nai e. Asei Fourth Children Festival tiiloumei hei Ravguangc rui e. Kamei ruina nuhloumei tuang lim bangc khou aniu tat keyna bammei tuang e. Mei hei ni Ravguangc ta aniu thuan khang e. Puipu gaymei tiiloumei paan ruina, puipu nunc smart swmei nai pi zaeng khou ruina, alau nunc guay hei khou duk guang a dungc padik nuhna dungc bam tuang e. Mei ta ni Ravguangc rui e. Aniu puan gaymei oxygen hei aniu breath in sw khang tiiloumei hei Ravguangc khou rui e. Thiu la la nuh khang ability aniu khang tiiloumei hei Ravguangc khou rui e. Tingmik akhat khou hei aniu thiu la lamei hei tingmik ni nai e. Swnsi zaengsimei ariumei ganv nai e. Ningmei tak makmei tuang tingmik nai e. Heikumna mei aniu ta tiningtowlou nimei twmei thu, aniu khou tiningtowlou nimei twmei kiu thu, mi kumhmei tuang tingmik khou nganvna, there are 20,000 reasons to praise God. Aniu thiu la la khang Ravguangc ruina nuhlouna, second chance nthuan kiu khang aniu nai da bammei hei Ravguangc ta aniu thuan khang nai e. Ramlam guayna khou Ravguangc ta aniu thuan kuna, thuanna bam khang nai e twmei tei salou ni e. Number 3 khou ruina, Ravguangc tuang ringcthiu lamei, thiu la la bammei kaguay ruina Ravguangc tuang simrui sw khang e. Ravguangc tuang simrui swmei hei meic guayna khang tiilou e. Simrui swmei tuang thiak hei bai baina ni tiilou e. Thow kumhmei khang thu, makmei nunc pang khang tiipat khang, tiipatmei tuang siamruai tuang taanv khou taanv khang nuhlou e. Tiki thow kumhmei khang thu, full time workers, atau aniu ma khou pastor nunc, za nunc dung bam kum, nai bam puni, mak bam puni, tu bam puni, tu mak bam puni, sacrifice swna Ravguangc tuang siamruai tuang taanv hei taanv khang Ravguangc ruina kaw patmei nai e. Akaina nunc guay, lau nunc guay, nangniw pang khou ni mi tuang siamruai tuang taanv sacrifice sw lana taanv khang Ravguangc ruina kaw patloumei ni nai bam nuh e. Huayney bammei ni nai bam kan nuh e. Lungning ding dinglou kanmei ni nai bam nuh e. Meic guayna ru khou ta Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw pu di o. Aniu thiu la lana bammei hei Ravguangc tuang siamruai sw khang e. Gaanvsaekc ta thu kau cham khang, dui bang khou bam khang, hamh mak ge tu e thei sipai sw khang, katuang katuang baih baihmei tuang taanv hei tiilouna bam e. Kummei tiki aniu thiu la la patmei sik hei Ravguangc tuang thiu aniu amuan bam tuang e twmei tei, aniu amuh makna Ravguangc tuang siamruai swmei sw di khou twmei tei salou ni pi tuang e. Ravguangc ruina nkhamhmei tuang last breath aniu khou ruina laa dat makmei ma khou, Ravguangc ruina aniu khang mi tuang thiu hei tiiloumei tuang e twmei tei amuh makna, Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc ta thuanna, kasiamruai swna, kati kahym tei tii ndauhna lungc bam di khou, Ravguangc hym ndauhna lungc khou, Ravguangc hym tii nsat mak khang twmei thu aniu ramh thayna, suriak thayna lungc khou. Kummei tiki Ravguangc hym aniu tii dai rap, aniu thiu la la patmei sik hei Ravguangc ta ningtowna, Ravguangc ning rapmei khou ta aniu kahym tii dai pumei ganv khou, God will do his part. Lau nunc guay, aniu ningmei machutmei, kakhatloumei, mei thu sw ni e, mei thu kum ni the twna, mikdui kaina huayneylou bammei tuang ravsuai azuh nai bam kan e. Mi kaguay ta Ravguangc ruina tii nthuihlou puni e. Dak manga aniu thiu la la bam san hei Ravguangc ta ningtowna, Ravguangc ruina tiilou tuang e, Ravguangc ta thuan khang e, Ravguangc siamruai sw khang e twmei tei aniu tuang lungning khou mi tei naina lungc pumei ganv khou, Ravguangc ruina aniu ningmei khang suang sini, aniu ruina kakhatmei khang suang sini, Ravguangc ruina aniu khang suaihiam, blessing hei tiilou puni e twmei tei akaina nunc guay, nzianmei kaguay khou mi tuang latkaeng hei share swloumei tuang e. Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei ruina meic guayna tuang lungning khou kaluai dana kasuklou madatmei sw padiu o. Amen.